Bismilláhir rohmánir rohím. Kaladham Media Group or member hozorot, ulama ekram, beggúnor motorfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol beggún bála asó buli, alhamdulillah, añí bála así. Aijja kessú group or mazé de asé kessú discuss goríyum, yar baade de asé nizor koum hodúkkun de asé Indonesiar mazé de asé, yar bútore de foñsí de inor babute kessú hotábattá hoiyum. Ehón Rohingyar situation, Rohingyar hálot solor de hér bútore ziín niki Rohingya Arkani, Arkanna, hás gorí no, Arkanor bacinda ziín Rohingya asé ubo no, Rohingya héen goití beggún Arkanor zobinot mazé foida óiye de Rohingya. Endilla ekkán zobin uore de asé félai félai baade de asé oinno decór mazé resettle ói faijjum buli hoiyé de, Europe country mazé resettle ói faijjum buli hoiyé de asé, endilla dream loi fori táki de asé, nizor kessú de asé doñr doñr súñcómu ókkol de asé hárái félar de yíano Rohingyar kessú situation or bútottu de asé lot fa zar. Ehón añárattu dream ekkán systematically uore de asé dream ekkán de asé raká foitto de ki, nizor decór mazé keéngorí wafes zai baade keéngorí de asé cúk cánti gorí de asé táki faiyum, nizor freedom keéngorí faiyum, nizor right nize keéngorí nizor wotonottún faiyum hoó de yíanor ekkán de asé dream beci beci important, zoruri hísabe de asé nizor mind or mazé raká foitto de héndilla hálotor mazé. Oinno oinno decót zaiyum boi, oinno oinno decót resettle ói fare buli hoiyé de asé, doijjar mazé de asé 100, 200 manúic ókkol bud loi loi din bodin de asé ai ai baade Indonesiat kessú aiyér, Malaysiat kessú aiyér, kessú kessú doijjat mori zargói. Endilla hálotor uore de asé Rohingya ehón confuse ot fori giyé. Rohingyattún de asé ki dec zoruri ói baade de asé decór mazé azazi gorí tákiyum de yíanor moksod yían de asé ki lori giyói de, ar no dec yían añárar dec no, héndilla hoiyé de asé oinno oinno decór mazé zaile añára UNHCR or modot loi de asé oinno decór mazé resettle ói fariyum de asé, héndilla miyolon cáloi de asé fori dekí de. Ham ín gorí de hér bútore de asé Mog e gorí de. Mog furafuri añárar ducmon. Mogor babute de asé discuss gorá forer héen goille beci long time loi discuss gorí foijjonto furai no fariyum héndilla. Mog hoó de hín añárar beca beci furan halor bad de ducmon. 2012 or mazé Piyadana fen thík óiye de Moge. Bormaye no. Bormaye de asé Lungsuri council tún de asé Lungsuri félai de. Ítara foijjonto Mog loi bisa kina ói baade Rohingyare ettefakiya zulum goijjé de, Moge gorá faiyé de. Luido mazé ziín luido kuzili asé, ín de asé Rohingyar kolla har yakkoil Mogor gong ókkol asé de. Tará luido mazé ziín niki añárar murubbi ókkol luido mazé ham goitto, tarare foijjonto tará peca goijjé. Beggún Mogor ariya loi. Mog íne de asé uoror athá bain gong song ziín asé, ínore de asé tará holla hari diyé. Aw bain gong song ziín asé, ínore de asé Bormar ata holla hari diya bái. Bormaye yían ta no fari ki, Rohingya ínore de asé honókkan añára niyai goille, añárar dec foijjonto rakíte añárattú control ói zaibo, control goitte mosibot ói zaibo, hoddé yían Bormaye eti no fari. Yar baade endilla endilla badda dina ducmon Mog ínor fanot fori baade, héndilla tuáñra baár decót zaile goi tuáñra de asé oinno oinno decór mazé resettle ói faribá. Héndilla ekzonor fisót 2 lak, 1 lak bud bára loi, héndilla 100 lak, 200 lak, héndilla dalali tiañ ókkol usul gorí baade, kessú maa boinan doriyat mori zargói, ar kessú maa boinan de asé zolon mazé, murat mazé rape hár. Ín beggúnore de asé añárattún control gorí aá for de héen óite gile beca beci sokto doro ekkán mukabela gorá foribó beggúnottú. Uite kella zargói añí zai, it folana kella zargói añí zargói. Endilla hoiyé de asé, kessú doriyat moredde asé, kessú kulot ozi faredde asé. Yá Indonesiar mazé ekkán de asé, oijje goi de, 76 zon manúic loi. Indonesiar mazé oijje goi de. Gelle haliya. Toi jinis ín keén de? Ín añára ínor babute kessú discuss goríyum. Yar baade Indonesiar mazé oijje goi de manúic ínor babute kessú hotá hoiyum. Hás gorí onora diyan diso. 29 tarík oddún Rohingya de asé, 76 zon Rohingya de asé Indonesiar mazé de asé zaga diyé buli. Torottú leké de, héndilla Bormar doriyare de asé cross gorí ai baade Indonesiar de asé Aceh Beni hoó de zaga yíanor mazé de asé Rohingya, 76 zon Rohingyare de asé, héndilla decótta ókkole de asé uríbolla no dileyó, kessú gondar fore de asé, Rohingya híinore de asé, Indonesiar mazé de asé, ana bain ókkole de asé, tulí loiyé, héndilla de asé, tulí loi de asé, yai sahara diyé de, héndilla gom maincé 30 taríkor din de asé, hóbor, ari fere hóbor zanai. Tolottún aró leké de, héndilla gura fuain loi foijjonto mili baade de asé, 19 taríkor din de asé, Aceh Beni hoó de zaga híyanor mazé de asé, uggwá bol kélar field or mazé de asé, tarare 29 taríkor din de asé, tarare zaga diyé buli edún ari fere mazé hóbor zanai. Tolottún aró leké de, héndilla kessú decót hítarare lakai no goilleyó, Indonesiar hókumote de asé, hítarare kessú gondar fore de asé, hítarare uríbolla de asé, mane ki ejazot diyé bo. Héndilla de asé, UNHCR or torfóttun de asé, zai baade, tarar manúic loi dola ói, héndilla hókumot loi dola ói, ítarare hon zaga mazé dile bála óibo hoó de híyanore báfi baade, tara ekzon mocuwara gorát asé, ar ítara de asé, honó ekkán zaga mazé de asé, UNHCR de asé, feng shui goríbo de híyan ekkán niyat asé. Tolottún aró leké de, héndilla, mac ibá cúru lóti akéri foijjonto, mac ibát, ek macor cúru lóti akéri foijjonto, 260 zonor uore uore Rohingya de asé, Indonesiar mazé oijje buli edún hóbor mazé zanai. Tóile onora báfi so, Rohingyar dream ki de yían? Hákikot zulum hontara háiye de? Zulum añára háiye de bono. Añárar zulum háiye de híyanor, añára duk faiyé de híyanor, Endilla Moge añáráre zulum goijjé de híyanor ekkán de asé hákikot pumpo óibolla buli de asé, ki añára zulum háiye de kom, ar no añára decóre ende Mogore di félai de. Yián ki Mogor hosúri, yián ki añárar hosúri, yián ekkán añárattú báfibolla question. Uwe ottún de asé, Thíbbain Kongsong ókkol ziín niki nizoré nize uggúa siyasi gorí, nizoré nize uggúa lidar buli hoiyé de asé, kessú ham gorédde, ham gorír buli hoiyé de Rohingyare acá dedde héndilla murubbi ókkol asé, tarár hotá óilde ki, Mogolloi mili zuli tákile Arkan híyanor mazé asé ki, cúndor gorí táki faribó de. Mogolloi mili zuli táki, yar agottí Bormalloi honó mili zuli táki de no, Rohingya, Mogloi mili zuli táki de. E Mog híne ki goijjé? Lasor mazé zon foti foti rape goijjé, zon foti foti gór sára begór gorí félaiye. Tok. Yar baade Rohingyattún ki lagedde? Azazi lagedde, hók lagedde, nizor decót zaibolla. Nizor decót zaibolla, nizor decór azazire faibolla buli de asé. Rohingyar maiyafuaindottún foila cúrut báfa foijjó to ki jihad. Añára fuain biyai de, fañs zon, 10 zon fuain biyai de, beggún jihadot Allar rastat kurbani dibolla biyai de, hé niyote fuain biyai de, hénka edon Folostinor mozolum maa boin dóilla dil hín aijjó Rohingyar maiyafuainde foida gorí no fare. Añárar decór Arkanor Rohingyar báfa foijjó de ki, fua uggúa do, fua uggúa mar ferottí fori baade 3 mac óibo de hékalottí tará kamiyab óiye banai dibála. Maiyafua uggúa óile mottor hoó de ki 12 bosór óile maiyafua ibá hóorot di félaiyum. Morot fua uggúa óile mottor de asé maa bafe báfe de ki 15 bosór óile mottor fua ibáre Malaysia foóñsai di félaiyum. Baade fua ibá duk gorí háni añárar hábaibo. Iín óilde añárar komzuri. Fua uggúa biyar fua ibáre keéngorí manúic banaiyum, ke fua ibáre de asé hondilla sistem ore de asé fua ibáre doóñr goijjiyum. Ar yián de asé añára de ehón Mogor zulumor mazé así, Bormar zulumor mazé así, eddin óile eddin añára tará añáráre genocide goríbo de dor yián no rakí baade, fuaindóre de asé talim híba no de. Fua uggúare de asé 3 mac, 2 mac fua uggúare de asé maa bafe oli de de foijjó to maa bafe endilla kessú gúm zaibolla buli de asé hotábatti endilla de asé hoó forer héngori foijjó to Mog aiyér, Mog harahari, Mog aiyér. Endilla hóuf ókkol maa bafe fuaindóre ki di raikké, gura halolottí di, dor yián di raikké. Toi iín de asé, ó, keén keén thík no toór zoriya, añárar koum ibá eddúr dor bedor ói giyói de. Aijjó thaim asé, ó Rohingya ókkol. Aijjó thaim asé. Refugee kemor mazé fuain biyódde. Híinore ehón loti talim iín do de ki, koum añárar uggúa itará Moge sáf gorí furai félaibolla buli planning goijjé de. Allah razi asé, aijjó koum furai no fare. Aij foijjonto añárattú thaim asé. Baár decór mazé niyoli resist ónottún aró nizor decór mazé zan di mori zorgón, nizor decór mazé nizor kún dali mori zorgón, yián beci behétor. Honó ekkán faida nai. Ze decót loi zaibo loi zogói, Rohingyare sirif faida bi hásil goríbo de. Faida sára honó uggúa maincé hái no faribo. America no zar, Europe country zar. Óde de hái dai, nize hái dai baade de asé, dabai gorí fare de, hé dun tiañ zama gorí fare, zeto no fare. Sirif Poumai manúic uggúattún 1 macor mazé hodún hóros lage de, hé dun hóros motafe ham gorí faribo de. Limitor baare Americanor government e maincóre ki goitto no de, tiañ rakito no de. 1 macor mazé 3000 dollar faile 1500 dollar tarar hóros za goman gorí fela. Ar 1500 dollar tarar gór bara de, tarar hána hóros. Hér bútore tara tes hoddúr háribo de, tara manúic uggúa din dili ham gorí baade hodún tiañ income gorí faribo de, hín tara government e maibba. Zere zaiba zogói Rohingya ókkol. Óde óde, etta hakan nabe. Europe country zai faribo buli hé, de asé kessú doriyat mori zargói. Kessú de asé Indonesiat ózi baade refugee boner. Onora iín de asé, beggún buzí faro de, hér bútore tin, iín hoiyar don, muúmikká success óile, nizottún yiánor de asé, hazot goille de yiánore buza za de. Iín hoiyé de beci deri ór. Aró Rohingya beca beci niyolibar asé buli hé don héndilla, muúntin hóbor battiri decór bútore tin hoódde asé. Toi hás gorí tara horé zaibo de, horé ki goríbo de, tarar monzile mosud nai. Ze honó uggúa manúic zodi fen dai nai, héngole manúic ibá muúmikká zaibo de, horé yiánor rasta buzí toi no faribo. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.